Pekan, kepada kota, wa mala'u kisihi, dan bermula bati, dan wa mala, dan peunoh kisnya seorang bati hisatan akan aneuk batée. Nyan neukalon. Geupeugah inoe, geupeugah di ahli hukama, ureuëng bati nyang sum'ah, sum'ah nyoe memperdengar kebaikan yang sudah kita berbuat. Maka sum'ah adalah bati termasuk sum'ah sebagian dari termasuk dalam kata-kata riya. Karena tanyoe watée tameuseudeukah na, bati na khauri mulod taba aqua glah peuet boh tapeugah bak ureuëng laén. Pane luwoe inan hék that bunoe pane jalan pih brok lah ba aqua. Peudeuh bak ureuëng laén bahwa kita bersedekah. Padahai meunyoe geutanyoe ikhlas karena Allah, hana payah tapeugah bak ureuëng, memang hale geuteutuléh di Allah keubaikan geutanyoe. Inoe keunan biasa geutanyoe lagée tajak bak khauri. Kadang-kadang ka tapeucan bak khauri nyoe keuneuk ba saka 4 kilo taba saka. Watée taba saka 4 kilo bukan karena Allah, tapi karena tapeudeuh bak po rumoh bahwa geutanyoe bati le tabeuseudeukah. Nyoe hana pahala. Maka keuheundak geutanyoe deungon keuheundak Allah deungon keuinginan tanyoe berbeda. Pat perbedaan? Ka tabloe saka, ka tabloe ruti, tabloe barang gapu, tajak bak rumoh bati tabeurtamu. Kadang ureuëng musibah, ban tajak ba nyan bukan karena Allah, karena peudeuh bak po rumoh, troh keunan ka tan po rumoh ideh. Abéh watée bak seutôt po rumoh, leubu u dapu meurumpok po rumoh. Nyang keunan pakon brat até di wan hana meurumpok po rumoh, karena tanyoe peureulée nak dipujoe bahwa kita orang baik. Nyoe kheueh permasalahan-permasalahan nyang ka tapeubuet, nyoe salah perbuatan nyang demikian. Maka meunyoe tapeubuet nyoe beukarena Allah, taba saka sikilo beukarena Allah, peue nyang tapeubuet karena Allah. Ya. Meunyoe karena Allah segala-gala, maka dengan manusia cuma geutanyoe hablum minan nas, tugas kita menjalankan hablum minan nas. Bukan bati ngon manusia, bukan tugas geutanyoe untuk manusia memuji kebaikan yang pernah geutanyoe berbuat. Sehingga, nah, maka geupeugah ureuëng nyang sum'ah, teuh sum'ah, ureuëng memperdengarkan kebaikan kepada bati orang lain nyan sum'ah. Nyan termasuk di antara penyakit ria, cit teuma penyakit hati. Karena dia dalam hati. Maka watée hati senang ingin dipuji, maka ingin menampakkan kebaikan bati geutanyoe kepada orang lain. Maka geutamsilkan ureuëng nyang bati ria dan ureuëng nyang sum'ah dikala berbuat amal taat ke taat, nyoe geutamsilkan lagée contoh ureuëng nyang watée tajak u keudée, aneuk batée peunoh bak dua boh beb aneuk batée tanyoe. Sehingga geulanjut lom, fayaqulun nasu, maka berkata manusia, "Ma amla'ul kisa hadar rajul?" Maka ikheun oleh manusia-manusia nyang ikalon geutanyoe aneuk batée peunoh ban dua boh beb teuh, peunoh ban saboh beb, peue teuma ikheun? Nyan peue teuma lé, peue teuma nyang peunoh lam kéh ureuëng nyan? Kon nyan sagai ikheun? Wala manfaah lahu siwa ma qalan nas. Maka tidak ada manfaat baginya seorang selain perkataan daripada manusia. Peue teuma na manfaat? Kon hana? Ini kadang-kadang ureuëng nyoe meunoe. Peusaleh-saleh droe kon karena Allah nyoe hana pahala. Karena ladôm ureuëng meunoe watée jak u keudée na ikheun tanyoe ureuëng saleh, ureuëng hana galak keu donya. Kon bak Allah hai tanyoe tapeugét nyan, kon karena Allah, karena peudeuh bak ureuëng nak galak hai geutanyoe bahwa geutanyoe ureuëng saleh. Tinggai pasoe aneuk batée lam beb jak, ka nyang meunan ka jak watée geuh gob. Ha, jadi paléng-paléng nyan peue teuma untông jih. Untông manusia berkata, "Peue teuma lam beb teungku nyan?" Nyang keu nyan sagai. Ha, laén hana, pahala jih ka ada. Sehingga geulanjutkan ureuëng nyang bati ria dan sum'ah dikala taat, saban lagée ureuëng jak u keudée pasoe aneuk batée dalam beb. Peue teuma geupeugah bati, "Walau arada," dan jikalau dikehendak ia seorang akan bahwa dibloe ianya seorang baginya seorang akan suatu, la yu'ti bihi syai'un, niscaya tidak diberi dengannya seorang oleh sesuatu. Mang aneuk batée taneuk bloe saka kon hai bi. Ngon aneuk batée tabloe eungkot kon hai bi. Ngon aneuk batée tabloe pulsa kon hai bi. Berarti menandakan tidak ada manfaat. Geutanyoe ureuëng pasoe aneuk batée dalam beb jak u keudée, tidak ada manfaat. Karena manfaat ata dalam beb beujeuet tabloe eungkot. Manfaat ata dalam beb péng beujeuet tabloe kupi. Manfaat péng dalam beb tasak beujeuet tabloe bati punan, bati tabloe bati pakaian tanyoe. Tetapi meunyoe aneuk batée tasak, tidak ada manfaat. Paléng ureuëng kheun geutanyoe, "Peue teuma bati ureuëng nyan, untông hana itamah, peue ka pungo gata nyan." Nah, nyang meunan kan? Maka tanyoe beugét ibadat, bék mencampu ibadat ngon laén. Maka dalam ibadat hana fotokopi ibadat. Itu nyang letak ibadat fotokopi uroe nyoe. Nyoe meunyoe geuseumayang soe, abu meuseumayang ureuëng laén, bunoe. Itu pika lagée nyoe. Watée taseumayang sidroe lagée nyoe. Nyan na ureuëng kalon lagée nyoe. Nyan ibadat fotokopi, bék fotokopi ibadat. Nyoe lagée Abu jih ibadat. Hana ibadat hanjeuet beusama. Karena ibadat tidak beda, aturan ibadat tidak beda, cuma gaya cara ibadat masing-masing. Kon gaya pih bawaan. Ladôm watée seumayang memang ka cikok droe lagée nyan. Ladôm dalam seumayang memang singoh meunggok-nggok ulée droe. Itanyoe ka meunan, bak peuleugat baca Fatihah, bismillah, lhée goe tabaca. Nyan ka ikhém syaitan di sampéng. Abu, mubuet Abu ju hana peue-peue, mubuet ju. Nyoe geutanyoe peuleugat bak makanan, peuleugat dengan ibadat boleh, tapi beukarena Allah. Kiban peuleugat ibadat, berarti beutrok bak makam ihsan watée taibadat. Berarti makam ihsan taibadat kepada Allah seakan-akan Allah geukalon geutanyoe. Meunyoe geutanyoe hana takalon Allah, berarti seakan-akan geutanyoe takalon Allah. Meunyoe Allah hana takalon geutanyoe, berarti Allah geukalon geutanyoe. Peumeunan geutanyoe taibadat. Sehingga trok khusyuk, trok khudu'. Nyoe keuh segala sesuatu nyang tapeubuet beutôi-beutôi karena Allah. Nyoe keuh akibat ureuëng berarti bukan karena Allah, baik dalam membantu, baik dalam kehidupan rumah tangga, maka troklah rasa berarti razab, kecewa. Watée kecewa, trok beungéh, trok beungéh, trok dendam geutanyoe. Makanya biasa, kadang-kadang taduek bak keudè kupi geutanyoe. Peuet droe ureuëng, man peuet droe tabayeue kupi. Nyan karena peue? Karena taharap balasan ukeue watée taduek bi bayeue keu geutanyoe, meunyoe nyan taharap hana pahala. Hana patéh neucuba sigoe. Neucuba tajak u keudè kupi tabayeue ié ureuëng nyan sabé. Kadang-kadang watée trok saboh saát taduek beusama silom. Itu tila tabadôh, geuteupeue sot péng lam bhèk. Kadang-kadang hana geusut-sut pih geuh nyan. Itu nyoe ka meukarat, troklah até ka paloe memang. Watée bak lôn, sabé-sabé awai lôn. Ha, ék awai lôn, treun awai lôn. Tapi inoe geuh nyan, watée ék awai geuh nyan, watée treun tilai geuh nyan. Nyai dayong. Nyan hana lé pahala geutanyoe berarti nyang ka u likot. Berarti menandakan nyang ka u likot taberbuat geutanyoe bukan karena Allah. Padahal jalan untuk menabur kebaikan lebih mudah. Peuet droe ureuëng jép kupi, peuet boh glah tameuseudeukah, keu ureuëng chik, keu peurumoh, keu aneuk, keu saudara, langsung ditransfer pulsa oleh malaikat, buet Allah melalui malaikat kepada ureuëng nyang takasat. Kan mudah that idéh. Maka watée taniet berarti taseudeukah karena Allah, ukeue taduek bersama pun hana mengharap. Ha. Sehingga geutanyoe na perasaan watée taduek bersama. Ladôm di ureuëng kan hana geubeudôh-beudôh. Kadang-kadang nyan hanjeuet taduek sampéng geuh nyan, takot tilak geubeudôh geuh nyan. Keu na peurasaan lagée nyan. Jadi meunyoe na peurasaan lagée nyan, teuh mantong kureueng gleh até. Nyoe keuh meunyoe ka ikhlas hana sapeue piléh. Maka geutanyoe lom geukheun lom putra geuh lom. Watée ka lagée nyan, kadzalika, demikian lagilah, alladzi, yang diberamal, yang dibekerja ianya alladzi liriya, bagi riya dan sum'ah memperdengar kebaikan, la manfaatah, hana bermanfaat baginya alladzi min amalihi, daripada amalnya alladzi, siwa, selain kata manusia, wala sawab lahu, tidak ada pahala bagi seorang pada nanggroe akhirat. Paléng-paléng geutanyoe nyang tapeubuet lagée nyan, nyoe paléng manusia dikata keupada tanyoe, nyoe ka zahid, nyoe ka warak, nyoe ka tasawuf. Sabab tanyoe meunoe, watée geukira tanyoe galak beuikheun ninggob, nyoe peue brat tasawuf ka geuh nyan. Makna tasawuf, tapeubuet nyang jiôh, berarti nyang sunat, nyang geularang di Allah tatinggai, nyang geupeurintahkan di Allah nyang sunat, wajéb tapeubuet, nyang sunnah tapeubuet, nyang mukruh tatinggai. Nyan keuh tasawuf. Bék tanyoe tasawuf, dia tasawuf meunoe, jak meunoe sampai mupok becak dong. Ya, kan? Depak becak dong lagée nyan. Geutanyoe tajak i kota, geubajak lagée na, jak bak jalan. Lagée tabah honda, sat, tabah honda, kalon lagée na. Cuma roh meukalon ureuëng inong tadi, ka keuh meukalon, tapi hana reuncana kalon, meukalon biasa. Tapi nyang bermasalah geutanyoe dosa, bila mupaleng sigoe teuk, nyan bermasalah. Nyang meunan tanyoe, jadi tanyoe asai kheun tasawuf tanyoe berarti jak meunoe meukeundok rot lam got. Ya kan? Maka tanyoe nyoe keuh nyang harus na peue nyang tapeubuet bék karena tiru, tapi beukarena ileumé. Peubuet ileumé beukarena Allah, bék karena tiru-tiru. Ya. Jadi watée ka lagée nyan, hana manfaat ureuëng nyang beuramal berarti sum'ah dan riya, saban lagée contoh ureuëng pasoe aneuëk batée dalam bhèk, geujak u keudè, pal hana bermanfaat. Toh hana manfaat deungon aneuëk batée, hanjeuet geubloe eungkot, hanjeuet geubloe peucai, hanjeuet geubloe bajée, hanjeuet geujép kupi deungon batée aneuëk batée. Paléng-paléng gobnyan dikatakan oleh manusia bahwa dia, "Oh, hebat gobnyan geupasoe aneuëk batée, hana geupasoe péng." Mungkin lagée nyan bahasa jih. Sehingga watée geutanyoe berarti meunyoe geutanyoe tapeubuet amal kebaikan ria karena Allah dan memperdengarkan kebaikan pada orang lain, termasuk ria. Maka hana pahala, di akhirat hana pahala. Dalil kheun Allah, "Wa qaddimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an mansura." Surah Al-Furqan lumboi 23, untuk tulông baca di rumoh. "Wa qaddimna," telah kami ketahui, "ila," kepada sesuatu yang telah dikerja oleh mereka itu, "min amalin," daripada amal, "faja'alnahu," maka kami jadi akannya amal, "haba'an mansura," akan habu, akan abée yang berterbangan. Ka kamoe teupeu buet awak ureuëng-ureuëng nyang di donya nyang hana ikhlas. Ikhlas nyan. Hana payah peugét ka kamoe teupeu kheun Allah. Maka amai-amai ureuëng nyang hana ikhlas di donya karena sum'ah, karena ria, maka amai ureuëng nyan lagée abée nyang berterbangan. Maka abu yang berterbangan tidak ada manfaat. Deuh takalon sagai abée jipeueng, tapi hase hana. Peue makna berarti haba'an mansura? Yakni amal akhirat, amal allati yang telah dikerja oleh mereka itu akan amalan li ghairil, bukan karena zat Allah, bukan karena Allah, abtalna, kami batalkan akan pahalanya amal, wa ja'alnaha, dan kami jadi akannya amal, kahaba'an mansura, seperti abu yang berterbangan. Dianya haba'an mansura, rubarun, itu abu, abu alladzi, yang dikalon ianya seorang, fi syi'a'in syamsin, pada cahaya matahari. Maka watée di mata uroe teungoh teubiet, mata uroe teungoh berarti cot uroe, mata uroe akan ilom, takalon abée watée jipeueng. Hana lagée nyan takalon pahala geutanyoe, tacok han jeuet, pahala na cok han jeuet. Nyoe keuh. Ya kan? Makajih tanyoe beuikhlas teuh. Nyang sangat utama beuikhlas lé ngon peurumoh teuh. Tabloe saboh martabak keu peurumoh teuh, beuikhlas karena Allah. Tabloe barang kapue keu peurumoh teuh, beuikhlas karena Allah. Watée tajok péng keu peurumoh, beumuka masam, bék muka masam, beumameh muka teuh. Meunan cit geutanyoe peurumoh keu lakoe, beugét berarti ngon lakoe teuh. Watée tabeuet bu, beukarena Allah berarti. Watée tabeuet bu, bék meunoe pram pingan ju. Puplueng pingan, na pajoh ju. Nyoe han jeuet geutanyoe. Meunyoe ikhlas karena peurumoh teuh, ikhlas peurumoh keupada geutanyoe, maka udeb lam rumoh tangga hana bercampur hati untuk laén. Tabloe barang kapue karena Allah, karena keu peurumoh karena Allah. Tabloe berarti peurumoh ibloe barang kapue geutanyoe berarti meuseudeukah karena Allah keupada geutanyoe. Jadi, nyoe nyan hana sapeue pih. Teukeudi karu peurumoh deungon lakoe, hana teujadi ungkét-meuungkét dalam keuhidupan. Meuhana, peue brat bahaya. Peulom tameukawen geutanyoe, paih pangkai dah hana, nyang na blah pangkai bak dara barô. Nyan macam ikheun teuh. Ya kan? Maka meunyoe ka takheun keubaikan nyang ka tabi hana lé. Padang kadang kok seudeh kadang. Ureuëng agam na péng, paih dara barô hana péng. Biôk salah dara barô macam jiungkét. Ka nyan meunan ka? Kok seudeh udeb teuh. Jadi meunyoe ka tersakiti perasaan, tumbuh rasa razab, tumbuh rasa dendam, razab marah, dendam, walaupun geutanyoe gohlom pisah dalam rumoh tangga mantong akad nikah, tetapi perasaan sudah terpisah, walaupun badan gohlom meupisah. Maka neukalon geutanyoe maka tajaga perasaan. Perasaan nyoe kok brat halôh. Ha, apalagi perasaan ureuëng inong lembut, lagée lembut kulét. Maka kulét ureuëng inong beda ngon kulét ureuëng agam. Meunyoe kulét ureuëng agam gasa, kulét ureuëng inong halôh. Maka dalam agama watée eu dara barô, jeuet eu dara barô bak muka deungon bak teulapak tangan. Meunyoe muka menunjuki kepada kecantikan seorang wanita, teulapak tangan nyoe adalah untuk berarti untuk nilai ataupun berarti untuk takalon berarti kelembutan kulét ureuëng inong. Ban tamat jaroe lembut lagée gapeuh, nyoe lembut sama saboh tuboh. Ban tamat berarti jaroe lagée tapak gaki ureuëng inong gasa saboh tuboh. Ha. Ji lagée nyan, maka dalam agama dua eu hana eu dara barô. Ladôm watée droe gohlom kawen tes lé. Buka mandum nyan dosa teuh. Ya. Ji meunan. Maka ji lam agama biôk gai seunek neukalon. Kalon dara barô bak muka, kalon dara barô bak teulapak tangan. Kalon muka untuk kecantikan, kalon teulapak tangan untuk kehalusan kulit. Maka geupeugét di Allah bak geutanyoe berarti teulapak tangan kiri dan kanan. Geupeugét berarti balik, seubalik daripada teulapak tangan. Nyoe warna putéh, nyoe warna berarti kon putéh. Maka meunyoe tamat ureuëng ngon teulapak tangan, maka tersentuhlah perasaan berarti, karena jaroe nyoe, na jaroe nyoe langsung tembus berarti uratnya ke dalam dada. Maka watée tasalam, saab dan salam, maka menyentuh dengan perasaan tanyoe. Nah. Maka watée tamat ureuëng agam mat ureuëng inong, ureuëng inong mat ureuëng agam, meunyoe geumat berarti ureuëng agam, meunyoe geumat ngon jaroe berarti dalam, ngon teulapak tangan, maka teurasa. Meukadang-kadang ibeudôh syahwat teuh. Tapi meunyoe tamat meulikot, hana rasa. Nyan kalon, kan beda. Beda that ciptaan Allah nyoe. Ha. Ha? Ngon wie. Wie uneuen na peurasaan. Maka jih meunoe tanyoe. Maka uroe nyoe, meunyoe na berarti sunat geutanyoe tameunikah, meunyoe mampu sunat tameunikah, biar tahu gimana lezatnya ciptaan Allah. Karena Allah geuciptakan berpasang-pasangan, manusia, laki-laki dan perempuan, binatang, berarti inong dan agam. Ha, ya kan? Memang nyoe, memang. Ha, kan? Ha. Meunoe jih, meunyoe geutanyoe rumoh tangga sering konflik geutanyoe rumoh tangga. Karena perasaan kan halôh. Geutanyoe kadang-kadang mak ureuëng inong lam babah geutanyoe. Ayah ureuëng inong lam babah geutanyoe. Muphom bahasa lôn? Lôn peugah beutrang lom. Ha? Hai meunoe nyoe neupeugah haba berarti secara bék trang that keuh, bahasa Aceh gasan teuh. Jadi tanyoe meunan cit berarti ureuëng inong, mak ureuëng inong berarti mak ureuëng agam lam babah ureuëng inong, mak berarti ayah ureuëng agam lam babah ureuëng inong. Walaupun gohlom pisah, tapi até ka tersakiti. Watée tersakiti perasaan, maka walaupun taéh sapat, tapi rasa kenyamanan hana lé tanyoe. Pakon? Perasaan sudah main perasaan. Ha, nyoe. Peureulée meugeukheun bahagia berarti lam rumoh tangga, saling jaga perasaan, saling menghargai, saling menghormati. Nyoe kheueh ka meureumpok geutanyoe kon aman, nyaman dalam kehidupan rumoh tangga. Meuhan nyaman, aman sagai, aman hana karu, tapi até ka karu. Maka geutanyoe, meunyoe geutanyoe ka karu dalam rumoh tangga, até ka tersakiti, nyoe udeb geutanyoe peusaban lagée berarti cicém taboh dalam cintra, ka berarti até ka meunoe até. Mangat tapuwoe makanan, hana mangat ipajoh. Kayée meuteumé nyoe lheueh tapajoh mangat teuk, teukok lheueh tapajoh geukheun teuk. Meubak ma hana pernah ka rasa lagée nyoe. Nyoe payah tajaga perasaan, halôh that perasaan ureuëng inong. Maka kan pernah lôn peugah malam nyang ka u likot, ureuëng inong leubeh sayang keupada ureuëng agam, 100 boh keusalahan ureuëng agam, mantong ureuëng inong mantong geuhargai geutanyoe ureuëng agam. Tapi geutanyoe ureuëng agam keumarahan leubeh rayeuk. Saboh keusalahan ureuëng inong, inan phon biék darah tuju geutanyoe. Maka meunyoe saling kasih sayang, saling menghargai, saling menghormati, meuko indah udeb lam rumoh tangga. Ha. Maka geutanyoe kadang-kadang kok brat indah nyan. Nyan mungkin baru akan terasakan walaupun hana sempurna, maka indah hidup dengan Adam dengan Hawa dalam syurga, walaupun tanyoe hana saban, sebagian berarti nikmat Allah akan terasakan. Ya. Meulom rencana tamah lom, lom saboh tika, kan? Ya. Ha. Jadi watée ka lagée nyan nyoe haba manyang, eh. Ha. Waruwiya, waruwiya diriwayatkan oleh Waqi' daripada Sufyan Sufri an, daripada Siman, berkata, datang ia nyaman, berarti datanglah ureuëng agam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkata ia ureuëng agam, "Ya Rasulullah, inni asdaqu, inni asdaqu bis sadaqah." Lôn, hai Rasulullah, lôn telah ulôn meuseudeukah deungon saboh seudeukah. Faltamisu, maka ulôn sentuh ataupun ulôn rasa biha deungon seudeukah wajhillah karena Allah. Wa ahabbu ayyuqala li khairan, dan bahwa ulôn cinta bahwa dikatakan bagi lôn akan kebaikan. Ya Rasul, lôn meuseudeukah, tapi watée lôn meuseudeukah karena Allah, berarti prasangka lôn, bukan karena ureuëng laén. Tetapi lôn galak beuikheun di ureuëng laén keupada lôn, lôn ureuëng berbuat kebaikan. Nyoe kheueh asbabul nuzul geupeutreun ayat ni Allah, "Faman kana yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbi ahada." Lumboi 110 ayat surat Kahfi, ayat 110. Nyoe seubab geupeutreun ayat nyoe. Sehingga geupeugah, maka bermula Siman yang ada ia man itu mengharap mereka itu liqa'i rabbi, berjumpa Tuhan nyaman. Jadi watée ka lheueh nyan, "Falya'mal amalan shaliha," maka hendak diberamal ia Siman akan amal yang saleh, yakni amal yang bersih, yang tidak bercampur dengan yang lain selain daripada Allah. "Wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada," jangan engkau pemusyrik, jangan engkau pemusyarikat bi ibadati, dengan ibadat Tuhanmu, ahada, akan seseorang. Nyan ban. Jadi makna "Faman kana yarju liqa'a rabbi" nyan dua boh penafsiran. Putra penafsiran yang pertama, barang siapa yang takut Maka akan saboh teumpat di hadapan Allah. Na saboh tafsir teuk, "Man kana yuridu sawaballah," bermula siman, yang dikehendak ia nyaman akan pahala Allah, maka harus beramal amal yang soleh, ikhlas karena Allah. Nah, meunyo hana ikhlas kan, susah udép. Susah dengan manusia, mantong na harapan jeuet tameureumpok ngon manusia. Tapi susah di yaumil qiyamah, susah meureumpok dengan Allah meunyo hana pahala, geujok kotak seusok, nyoe nyang paleng yot. Ureuëng nyang peubuet amal donya gét, jalan gét geupeubuet, tapi karena ria, karena sum'ah, walaupun jalan gét geupeubuet bukan karena Allah, uroe akhirat teutap jalan menuju kon jalan gét akan tatuju, tapi jalan hana gét teumpat dalam neuraka. Nah, makanya ibadat bék didudu, ibadat beukarena Allah. Bék watée taseumayang, meunyo na ureuëng kalon ka meugaya, meunyo hana ureuëng kalon lagée biasa. Han keumah seumayang lagée nyan. Meunan cit watée tameudoa, lagée aturan doa, beukarena Allah beulagée nyoe. Nyan meunyo na ureuëng kalon boh minyak angén bak mata, hi nak hi kucuk-kucuk, nak klik geutanyoe. Nyan hana pahala nyan. Beukarena Allah pun teupeubuet nyan. Nyang kan pernah lôn peugah bak ureuëng droen, watée na ureuëng mita seudeukah, beuikhlas karena Allah. Padub teujok 500, alhamdulillah. 1000, alhamdulillah. Ha. Hana payah tatanyong pat alamat droe nyan. Ha, peue ka maté surat hana payah tanyong nyan. Bak ngon Allah Taala hana maté-maté surat masalah meuseudeukah nyan. Kadang ladôm tanyong teutap alamat, pat alamat, peue ka maté surat. Ha, na leumui HP pimpinan lom. Ladôm sinom seulaweuet meulhèe goe trok. Jok seudeukah 500. Nyan peulecehan lagée nyan. Nyang meunan, mi hana tajok ka hana keudeh. Hana payah tatanyong alamat, sabab meunoe hana payah peukét surat, mi akhirat hana payah peukét surat. Langsong tajok, langsong lagée pulsa-pulsa. Tapasoe uroe nyoe pulsa online, plak tapasoe langsong itamong. Ha, meunan cit seudeukah, baleue tajok seudeukah, langsong berarti geukeubah di Allah amalan nyang saleh nyang karena Allah. Ha, maka peubuet barang kapeue beukarena Allah, katanya. Ya, geubri. Pakai ya teh. Oh, meunoe. Maksud jih, nyoe geuseumayang karena ya geubri, kon karena Allah. Ku polisi WH, uroe Jumat geuseumayang nyoe bèk hana mangat. Ladôm watèe tamong lam meuseujid, kadang-kadang saya silop rhom tamong, hantom pernah tamong tu meuseujid. Ka nyoe meunan ke? Na kejadian lagèe nyan. Ha. Ladôm silop ka lewat lam meuseujid, oh, mak ka lewat silop. Padahai nyan menandakan hana pernah tamong lam meuseujid ka nyan. Ha, watèe ilét uroe Jumat meuseujid ka nyoe meunan kan. Nyan geuseumayang nyan teutap hana khusyuk, bahkan karena Allah geuseumayang. Kadang mi seumayang hana watèe tamong keudeh. Ha. Nyan ka lagèe peureuseh watèe karu galeueng nyan ju. Ha, kan? Beureutoh budé ureueng bum, beureutoh budé di kota ini. Ureueng ka lam meuseujid ka peunoh. Watèe dari seumayang rupanya meusidroe nyan daimum, hana seumayang, peue daimum. Asai ka lam meuseujid pike ka aman. Ya kan? Dibuet beukarena Allah mandum. Padum minèt teuh teungku Sofyan? Ha? 10. Wa qalal hakim, berkata oleh ureueng hakim daripada ureueng nyang ahli hukum, daripada segala hukama, "Man amila sab'atin duna sab'atin la yanfa' bima ya'mal." Peue geukheun bermula siman yang beramal ia nyaman akan tujuh, tapi tiada tujuh, niscaya tidak bermanfaat dengan apa yang diberamal. Geupeugah di ahli hukama, soe nyang peubuet tujoh macam, tapi hana jipeubuet tujoh macam teuk, maka hana manfaat. Awwaluha, bermula yang pertama, ayyu'mal bil khaufin, bahwa diberamal ia seorang bil khaufin dengan sebab takut, dunal hadrin, tapi tidak pelihara. Maksudnya, yaqulu, "Inni akhaful adzaballah." Lôn, ulôn ya akan azab Allah, wala yahdiru min dzunub, maka tidak memelihara ia seorang daripada segala dosa. Fala yanfa'uhu dzalika qaulu syai', maka hana bermanfaat akan seseorang oleh demikian perkataan akan sesuatu. Maka tujoh nyang tapeubuet barô na manfaat, peubuet nyang jaga nyang tujoh. Nyang pertama, meuyaya kepada Allah, peulahara, meuyaya kepada azab Allah, geutanyoe harus tapeulahara bèk tapeubuet dosa. Bak babah lôn yo keu azab Allah. Buet lagèe biasa. Nyoe berarti hana manfaat geutanyoe haba, peuhaba geutanyoe yo kepada Allah bila hana tapeulahara. Geutanyoe lagèe contoh taseumayang na, yo keu azab Allah, taseumayang, tapuasa dan sebagai jih. Tapi hana tajaga teuntang maksiat, maka hana manfaat seumayang geutanyoe, maka hana bermanfaat puasa geutanyoe. Maksud jih han sempurna. Karena uroe kiamat, walaupun na taseumayang, walaupun na tapuasa, tapi geutanyoe na masalah deungon Allah, meuhana tatobat, han tamong dalam syeuruga, seuleusaikan masalah berarti nyang masalah deungon Allah, lheueh nyan baru tamong dalam syeuruga. Nyoe kheueh masalah uroe nyoe. Seumayang na, maksiet na. Nyoe kheueh nyang taneuk peugah, nyang ka tapeugah-peugah baroekon. Dan berarti aqimis shalah, seumayang nyang beutôi lé uroe nyoe. Meunyoe ka beutôi seumayang, maka beutôi seumayang akan ipeubeutôi anggota tuboh geutanyoe. Até nyang peurtama ipeubeutôi seumayang, hana meujampu seulaén daripada Allah. Hana sifeuet ria dalam até, hana sifeuet sombong, hana takabur, hana sum'ah, hana hasad dalam até geutanyoe. Peubeutôi seumayang lé. Maka cara peubeutôi seumayang, nyang peurtama, lagée peureunah lôn peugah, mita ureuëng ahli bagian iéleumé agama. Dong sidroe-droe sapo, mita ureuëng meulimong droe dong, si seumayang sidroe-droe, si kheun beubeutôi. Peurunoe cara dong lé beubeutôi. Cara bati peuduek jaroe beubeutôi. Cara baca Fatihah beubeutôi. Rabbana lakal hamdu beubeutôi. Rabbighfirli beubeutôi. At-tahiyatul beubeutôi. Bék maté ha sigoe bati pudeb ha lom. Lheueh peumaté pudeb, padahai na hana. Beubeutôi mandum ju. Bék geutanyoe uroe nyoe neubayangkan uroe nyoe, na umu 60 thon. Pangkai taibadat uroe nyoe, pangkai tajak beuet jameun alif ba ta sa watée jameun nyan pangkai tajak beuet. Taibadat ka 60 thon. Maka uroe nyoe cuba tapeurbaiki salat dulu. Lheueh tameurunoe geutanyoe lakoe, yue dong peurumoh, taseumayang peurumoh, taeu kiban, beutôi peue hana. Maka geutanyoe lakoe payah kontrol ureuëng inong, irah eungkot kiban. Kalon cara rah eungkot ureuëng inong kiban. Irah bajée geutanyoe nyang ka meulabu deungon darah kiban irah. Nyan payah dikontrol, peurunoe ureuëng inong geutanyoe. Karena supaya geutanyoe beusuci pakaian, beusuci badan, dan beusuci bati até geutanyoe daripada pruet geutanyoe daripada nyang najis. Kontrol mandum. Maka nyoe kheueh nyang peureulée nyoe iéleumé. Mang meunyoe na iéleumé lakoe, na iéleumé peurumoh, taseumayang saboh beusama. Tapi bati dari rumoh ban tapeugoe, dek beudôh jak taseumayang saboh. Meugrak beudôh jak manoe jak seumayang sa beusama. Kiban bahgia hana yum péng. Tapi meunyoe hana iéleumé, lakoe na iéleumé, peurumoh hana iéleumé. Dek jak taseumayang ateueh beudôh bang. Dek jak taseumayang ateueh beudôh bang. Dek jak seumayang, neujak droeneuh keudeh ju. Mang na sakét até deh. Tak sakét até deh bunoe tameukawen jeulamé ka leubeh 2 juta mah. Ateueh sabai tanyoe. Ha, leubuet tanyoe ka lagée leumo pajoh plastik han teumbon lé. Ya kan? Ha. Nyoe keuh peureulée uroe nyoe. Beuna iéleumé ban hawa kadang-kadang ureuëng inong kotrek ka geumeukawen geutanyoe. Hawa keuneuk nonton lagée bak sinetron kehidupan rumoh tangga geutanyoe. Hawa keuh kadang-kadang lakoe sabe sakét pruet. Asai ka tuboh sakét pruet, asai ka tuboh sakét pruet. Jak WC sabe, watée tacék, padahai kon ék teubiet. Kam ka khat, oh, iya, di preh peurumoh teungku Yuda imum ni. Kan hawa di ureuëng inong lakoe dang imum dan seumayang imum, dang imum. Peurumoh jeuet keu makmum, aneuk jeuet keu makmum. Di meudoa di lakoe, ureuëng inong seuôt. Mang doa lakoe ngon peurumoh ka geuteurimong di Allah. Kan hawa teuh lagée nyan. Tapi sampai meulinggai han trok hawa teuh. Nyoe keuh nyang peureulée iéleumé bati uroe nyoe. Ya. Nyoe that ikarat di ureuëng inong teuh ka bagian woe lheueh tuboh sabe. Peugah. That bang woe panen nyang beuklam na buet sabe nyoe panen preh tuboh ju. Ha, seumeujid ju ideh seumeujid tateumon seumayang tahajud malam. Padahai meupanen seumeujid bak ideh. Adoh lalée di teungoh luwa. Yo bak yudong tuboh, dai mong tuboh ideh. Nyoe keuh nyoe peureulée iéleumé. Nyang keuh nyoe ibu-ibu nyang peugah bak ayah aneuk miet adakala nyang mantong muda nyang ka tuha, yudong imum sigoe rumoh. Thon sakét-sakét dikeudeh. Hawa deh nyoe hawa. Nyan keuh hawa deh. Kadang ureuëng inong kobra hawa geutanyoe meunoe. Lheueh jibang tuboh sab, lheueh seumayang, lheueh tameudoa. Hawa ureuëng inong. Ineuk com jaroe geutanyoe. Bék uroe raya ineuk com. Lheueh seumayang tuboh kiban rasa jaroe lakoe nyang taat keu Allah. Hawa, hai pernah icom. Ya. Maka jeuet tapeugah lé nyoe, peue tapeugah amai kan? Tapeugah bak ureuëng droen, awai ureuëng droen meukawen. Kadang-kadang cuco-cuco, kayong nai kan? Tapi kebahagiaan itu tidak bisa diukur dengan uang. Tapi meunyoe nyan ka meurumpok dalam rumoh tangga, geutanyoe jeuet keu imum, makmum, imum, peurumoh jeuet keu imum, keu makmum, aneuk jeuet keu makmum, maka bahagia nyang taharapkan, nyoe keuh harapan lam rumoh tangga nyang taharapkan. Ya, maka tanyoe lakoe, alhamdulillah, ka tajak beuet lagée nyoe. Tapakat peurumoh ukeue, hana meusti keunoe ho laén jak aju, pokok jih beuna pengajian. Sehingga deungon na pengajian, aman, damai rumoh tangga dan bahagia. Nah, habéh dulu ya. Mana? Yang mana tu? Pernah na pertanyaan? Nyoe untuk ukeue tabeuet untuk cara bercampur amalan geutanyoe dengan ibadat lain sehingga bercampur ikhlas dengan perbuatan yang lain timbul ria. Cuba nyang peutrang lom. Oh, tanyoe dah pabéh lé masalah hukama nyoe lé. Nyan ban kan? Kurang na pertanyaan? Iya meunoe. Aji kan? Seumbahyang hana payah meurunoe lé meunyo ka jeuet. Meunyo gohlom jeuet payah meurunoe deungon ileumèe. Maka segala buet punya aturan. Maka segala buet punya patrol. Maka neukalon awak bati bak ureueng ceumeucok. Ureueng ceumeucok teutap patrol na, patrol bajèe ureueng inong keubayak lagèe nyoe di ureueng inong. Patrol bati ureueng agam na patrol secara cok luweue, na ukuran masing-masing. Maka meunan cit dalam ibadat. Ibadat ka na aturan dan peraturan cara ibadat. Maka patrol agama nyang geuba di Rasulullah, nyoe juga harus tapelajari uroe nyoe. Mangat tanyong bak lôn, ma Rasul hana lé Teungku. Nah, beuna Rasul kok 1440 sekian goe Allah. Geutinggai di Rasul pada orang-orang yang punya ilmu, dia sebagai berarti menyampaikan apa yang ada pada Rasul. Nya, meunan. Itu nyang bèk tacok, itu nyang ladôm, itu nyang tacok, itu nyang meunyo hana mampu, mita gurèe, meunyo hana gurèe, gurèe di tanyoe berarti meunyo tameurunoe hana gurèe, maka tanyoe teusat eunteuk. Nyang keuh cara, nyang keuh lagèe nyan cara. Nah, nyan malam Selasa ukeue hana meucéh keunoe deh umi, ya, ibu-ibu kan. Pakat ijak ayah aneuk miet, ha. Pakat jak ayah aneuk miet, ya beuet malam Selasa bersama kan. Ha, berarti bapak ba Honda, bapak ba moto, geutanyoe duek di samping, kok brat bahagia. Keunan meunan kan? Kok brat bahagia. Pulang watèe lheueh tawoe salam bersama, ju langsung na aneuk miet, aneuk saleh. Ya kan? Ha, wallahu a'lam bishawab. Pak, yang darah. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد.